Sama channel aku tadi buat squishy gas, tapi batal kayak gitu. Bukan ada yang satu yang belum aku masukin apa. Nah, aku pakai kocok-kocok kayak gini. Oke, aku mau mulai ya. Nah, aku mau kocok. Mana guntingku tadi? Bentar ya. Oke, ini. Oh, ini dia. Tahu nggak apa-apa. Aman tuh biasanya kayak gini. Kayak gini. Ya, semoga aman. Rendam squishy. Untuk rendam squishy-nya ntar ya. Ya, untuk squishy-nya aku pakai air panas ya. Aku cari squishy yang keras banget. Aku benci squishy basah. Kemarin sepeda itu itu pecah langsung berhamburan. Begitu rasanya. Kayak yang ini aja. Ini aku nggak pernah rendam sama sekali. Ini air hangatnya. Ini wadah aku biasanya naruh slime, tapi aku jarang naruh slime di wadah ini. Ini nggak ada sabunnya, jadi aku mau pakai air. Panas guys. Dan ini nanam squishy-nya aku butuh waktu sampai squishy dasnya habis, baru aku ambil ya. Habis itu aku bersihin. Ini aku rendam karena bisa 6 menit ya. 6 rendam squishy sampai 6 menit. Tadi cek. Aku tadi habis pulang sekolah. Jadi aku sini. Ada yang satu yang kelewat squishy. Nah, kocok lagi. Kocok. Injak squishy. Untuk injak squishy-nya ini ya. So ini belum 6 menit, jadi aku itu. Ini sudah ya, kocok lagi. Semoga aman. Lihat ikutin slime. Gunting squishy. Untuk gunting squishy-nya aku cari yang ini. Benci squishy yang bau ini, ampun. Ini susah banget pokoknya. Tapi ada satu yang didapatin doang. Ini sudah
Ini defect sudah. Ups. Ini kocok-kocok lagi. Udah kocok. Tarik squishy. Untuk narik squishy-nya aku pakai squishy ini basah, punya kunci. Nah sudah ya, selesai. Bau. Ini ambil yang teriakin I love squishy. Oke, 1, 2, 3. I love squishy. Satu lagi. Sekali lagi oleh enggak kenal. I love squishy. Ya, ini sudah kocok tadi. Enggak boleh tahu kamu. Aman, yes, selamat. Nggak, berarti nggak melakukan apa-apa. Aman. Yes, sukses. Kocok lagi. Kocok dana. Robek. Taruh squishy keluar. Aku malas keluar ya teman-teman. Ini kan masih siang kayak gitu. Aku malas keluar. Aku takut. Makanya aku apa itu? Aku lewati aja ya. Kocok. Satu lagi. Gigit squishy sampai 20 detik. Untuk menggigit squishy-nya aku pakai air lah strawberry. Aku suka yang ini. Boleh wangi ini di ada tekniknya ini, tapi sudah tarik mama rusak. Aduh, selesai. Gak ada rasanya, tapi agak pahit dikit. Ini apa aku tadi cuma kayak gini aja, dia aku kayak gini kayak. Ini sisa satu aja, berarti nggak usah dikocok. Ini menurut aku kocok aja. Ini soalnya wadah slime. Fakein squishy. Ini sudah 8 menit ya. Jadi aku nunggu ini. Aku tadi sampai 10 menit aja nunggu ini. Nanti